Waktor Lungga Rai blung bsong tuiphao tuiktor rihkhau ye hingnai apa se. Nouhkhong koltung being ksung laumo, thouhma thongla uri chámo, bkha launai apa se. Sbo bai thanng ni khorjong koire, sbo bai thanng ni khakhlap phoihrom bsaoh sombe, pal rinai le apa se. Hapsing hangga bagra ongphi ya pho, chumui sahka hahthi cháphi ya pho, muiku ni yakhlah, ruhphai ni changdu, rangzag ni lungbar loge kroiphi pho, yaktouh daphung yakoung skong khaing khe ye, rungtouh mairung splungnai le apa se. Phuaing maiktung khohha chá ye, rangma khamo si ya ye, bahaing brom no koli ri ye, thaichu kormo somya ha ni, baroi khaohkhleing thi ya ha ni, nouhkhong pocha tui thing yo bukpal klomtoi raingkhrai kroi. Choung ye nai mi apa nung bai silai sto le, purthim sahka tre le kroi.